Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen Solemnity of Ascension of the Lord ci-in ah Topa Jesu vantungah a kahtohna pawi i bawl hi. Hih pawi pen pawlpi in ah bang ni-in bawlsak hiam cih leh Topa Jesu sihna pan a thawhkik zawh ni 40 a cin ni-in ah vantungah kahtohna pawi kibawl in ah, tua khit ciangin ah ni 50 a cin ni ciangin ah Pentecost pawi kibawl hi. Sihna pan a thawhkik zawh ni 50 a cin ni ciangin Pentecost pawi kibawl hi. Hih pen a kibawl mawkmawk hi lo in ah Lai Siangtho bulphuh in a kibawl ahi hi. Acts of the Apostle ci-in ah Sawltak a lian 1 a neu 3 le Marku a lian 16 a neu 19na sungah teltakin kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuni pen pawi lianpi ni, Topa Jesu vantungah a kahtohna pawi ahi hi. Hih pawi in ah eite bang hong hilh hiam? Thu tampi hong hilh in ah dahna pawi zong ahi hi, lam khat panin en lehang. Tua ahih manin ah leitungah i nuntaknate i teel theih hi leh bang teel ding? Suahna le sihna koi teel zaw ding? Ahih kei leh vaidawnna le mangpha khakna? Eite in ah i teel ciangin ah suahna i teel nuam zaw ding hi. Vaitunna zong i teel nuam zaw ding hi. Ahi zongin ah tuni pen mangpha khakna pawi ahi hi. Topa Jesu le a nungzuipite mangpha a kikhak hi ta hi. Tua ahih manin nungzuipite dah mahmah hi. Tu-in ah leitungah i et ciangin mangpha khakna pawi in ah zong tengkhansa tampi, ettehhuai, ciaptehhuai thu tampi hong pia thei hi. A diakdiakin i et ciangin ah ei i nuntak sung tengin i nu le i pate, i pi i pute hong thuhilhte pen khat veivei kiphawk lo, ahih kei leh ki-awlmawh lo thei hi. Ahi zongin ah i kikhen kuan ciang i pi i pute, i nu i pate, u le naute tawh nusiat kuan ciang, sihna in hong khen ciangin ah a nuntak lai-a thupiangte khat khit khat kiphawk kiphawk in ah i lungsim sungah kiciamteh in tuate zong kizui nuam semsem le kiphawk semsem hi. Tua ahih manin ah i it i ngaihnate, i kithuah hun lai-a thute kithupisak semsem hi. Tua mah bangin ah tuni in ah Topa Jesu in ah vantungah a kahtoh ciangin a nungzuipite tawh a kikhen ding ahih manin a nungzuipite lau in, dah in, om in ah, amaute in ah a kikhen khit tak ciangin ah zong a kithuah lai-a a nopsaknate, Topa Jesu thuhilhnate phawk semsem ding cihna zong ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu vantungah kahtoh laitak nungzuipi bangzah om hiam cih i et ciangin ah 11 om hi. Tua in bang tengkhansa hong pia hiam? Topa Jesu a teel nungzuipi 12 hi ta leh, 12 lak pan khat in amah lehhek ahih manin nungzuipi 11 tawh a kikhen hi ta hi. Topa Jesu vantungah a kahto hi ta hi. Tua ahih manin ah hih thu i et ciangin ah hih nungzuipite 11te in ah i up i muan i Topa vantungah kahto ta, ei tawh omkhawm nawn lo ci-in ah lunglengin om hi. Tua ahih manin hih a piang ding thu zong Topa Jesu in genkhol hi mah ta leh amaute in tua thute pen bang hangin paito hiam cih tel nawn lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu vantungah a kahtoh ciangin ah thu a manpha mahmah nam thum hong telsak hi. Tua in bang hiam, bang tengkhansa hong pia hiam? A masa pen in ah, Jesus is Lord, Jesus is God, the Son of God. Topa Jesu in ah Pasian Tapa taktak hi, Pasian taktak hi cih pen nambat khatna hong kitelsak hi. Bang hang? Amah pen si, sihna pan thokik, a thawhkik khit teh vantungah kahto. Tua ahih manin ah amah in ah a Pa thu a manna, amah suah ma pek a bang sem ding cih a kigenkhol thute, vantungah kahto ding cih thute a kitelna hong tangtungsak takpi hi. Tua ahih manin ah amah pen amah thu tawh a kahto ahih manin amah in vangliatna khempeuh nei hi cih kithei hi. Tonu Maria ahih leh Assumption, amah pen a kilato ahi ve. Ahi hang Topa Jesu pen ama tha tawh amah le amah a kahto, kei paita ning ei ka Pa kiangah, note om nading bawlkholhsak ning ei, ci-a a pai, eite om nading bawlkholhsak a pai. Tua ahih manin ah leitungah a kikhen hi ta. Tua nambat khat ah hih Ascension, vantung a kahtohna in ah amah pen Pasian taktak hi cih nambat khatna hong lak hi. A nihna ah bang lak hiam? Heaven is more important than earth. Vantung in ah leitung sangin ah thupi zaw hi cih hong lak hi. A zenzen in ah ama i mission pen leitungah a bei ding hi leh Topa Jesu pen a tawntung in ah leitungah om ding hi. Ahi zongin leitung sangin vantung gamah nuam zaw hi. Tua munah eite hong paipih nuam ahih manin note om nading mun a bawlkhol ding kei na pai ning ci-in ah a hong pai, a na paito khol ahi hi. Tua ahih manin tua in bang thu manpha hong lak hiam cih leh eite nuntakna pen leitung bek tawh a bei ding hi lo a, leitung sang a nuamzawna mun, haksatna buaina om lona vantung gam nuam om hi cih pen Topa Jesu in ah hong lak hi. A thumna ah bang lak hiam? Responsibility ci-in ah ama i a nasep ding tavuan khempeuh pen nungzuipite tungah hong ap ta hi. Kei vantungah kah ta ing, Kha Siangtho hong kumsuk ding hi. Tua Kha Siangtho note sep ding teng hong theisak ding hi, hong telsak ding hi ci-in ah nungzuipite tungah vaipuak tavuan na ap hi. Tua a apna koi munah kimu hiam? Mate a lian 18, a neu 18 pan 20na sungah kimu hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah leitung a nuntak laitakin ah bangci nungzuipite tavuan vaipuak na pia hi ve. Note pai unla lungdamna thu tangko un, mi khempeuh keima mi na suaksak un. Tun a semkhia ding hi ta nungzuipite in. Lei-ah na phelte vanah ka phel ding a, lei-ah na hente vanah ka hen ding hi. Pa i kei tungah hong piak vangliatna, aana thuneihnate note kong pia ding hi ci-in ah Topa Jesu in vaikhak hi. Tua pen hih responsibility ci-in ah tavuan piakna nei ta hi. Tua ahih manin ah leitungah tavuan a pih a huah in ah nungzuipite nei ta. Tua Topa Jesu in ah hih thu teng khempeuh kei vantungah ka paito khit ciang Kha Siangtho hong kum ding hi. Tua Kha Siangtho hong kum ciangin ah note na tel ding uh a, tua panin ah na semkhia zo pan ding uh hi a cih mah bangin ah tua a tavuan vaipuakte pen nungzuipite in ah Pentecost pawi ni Kha Siangtho Pasian kumsuk ni panin ah nasiatakin ah hong sem ta hi. Tua ahih manin ah hih vantungah a kahtohna in bangzah tan thupi hiam cih phawk ni. Tua ahih manin ah tuni-a i pawi bawlin bang lak, Khristian i hihna, Topa Jesu nungzui i hihna, Topa Jesu in Pasian taktak ahihna, ama i mission pen leitung hi lo vantungah ei teng paipih toh ding, ei teng khempeuh zong vantungah tawntung nuntak nopsakna hong ngahsak ding cihna le leitungah a nungzuipite tungah aana pia hi cihna, mission sep dingin ah vaipuak pia hi cih i thei ta hi. Tua ahih manin ah Pentecost pawi a tun ciangin ah nungzuipite in hangsan takin ah a upnate pulak ngamin ah teci pangin ah Kha Siangtho a san khit ciangin ah amaute in ah lau nawn loin ah Pa, Tapa, Kha Siangtho i Tothum Pasian khat min tawh na tampi hong sem in ah mission sem ta hi. Tua manin Peter in zong amah kawngsawng ahi, makai ahih manin ah dingto in ah nungzui khat teel ding ci-in ah Matthias hong teel ta hi. Nungzuipi 12 mah a kinei hi ta hi. Tua hi-in ah cihnopna, hih pen Topa Jesu i teel hi lo, Peter i teel. A hiang Topa Jesu in aana piakte kipsak ta. Tua khit ciang Paulu te, Topa Jesu teel hi nawn lo, Peter te in ah nungzuite in khut nga ahih manin ah apostle suak, late apostle kici. Tua ahih manin ah hih Ascension i cih Topa Jesu vantung a kahna in ah eite i up ding a thupi thu nam thum hong pia in ah Pasian taktak hi cihna. Tua khit teh vantung gamah eite om nading bawlkhol, eite i pantai pen ultimate end, i ngimna bulpi pen vantung gam hi cih hong lak. A thumna ah leitungah mission responsibility pawlpi hong phuan in ah tua pawlpi sungah nungzuipite tungah tavuan vaipuak apna. Tua ahih manin lei-ah i hih pen vantungah aman na sem ding. Nungzuipite i sep bangbang pen aman na kipsak ding. Pawlpi min tawh nungzuipite a nasepna khempeuh vantungah kipsak ding. Tua ahih manin ah tuni in ah mawhsutna lei-ah siampite tawh mawh na sut leh Topa Jesu tungah a sut hi ta. Lei-a na hente vanah ka hen ding. Lei-a na phelte, lei-ah na phel leh vanah kiphel ding. Lei-ah na phel kei leh vanah kiphel ngei lo ding. Tua thu teng pen tuni Ascension of the Lord ci-in ah Topa Jesu vantungah a kahtohna pawi in ah eite hong theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni hih thu manphate i theih manin nakpi takin ah lungdam huai hi. I pawlpi in ah Lai Siangtho a pat pan a tawp dong hong hilh i cih pen hihte hi. Tua ahih manin hih thu manpha, Topa Jesu vantungah a kahtohna pawi in bang hangin ah hih pawi kibawl hiam cihte i tel khit ciangin ah i pawlpi i manphatnate phawk semsem ding hang a, tuate i nuntaknate sungah pawlpi hong hilh thute a banbanin zui le hang. Hih in ah tuni a Topa Jesu hong bawlkholhsak eite om nading, note om nading a bawlkholh ding vantungah na paikhol ning cin a paina, eite om nading hong bawlkholhsakna mun a tung ding hi hi. Ahi zongin leitungah pawlpi hong hilhnate, nungzuipite hong hilhnate zui lo, don lo in ah amah kiangah direct in pai ning cin ah hih mihaupa le Lazarus tangthu sungah i et bangin ah i hih khak leh tua pen kikhial mahmah ding hi. Leitungah mawhmaisakna om hi. Leitungah Pasian nasem mission om hi. Tuate thu na man kei leh kei kiangah kitung thei lo ding hi ci-in ah Abraham in ah hih mihaupa kiangah thu a hilh mah bangin tuate tungzawh thu hilh lai ding hi. Tua ahih manin tuni hih i pawi bawl i manphatnate phawkin, i pawlpi hong hilh thute phawkin, Topa Jesu hong lamlah mah bangin ah vantungah zong eite zong a paito ding i hihna thu phawkin, tua lungdamna thu sungah nungta in ah pawlpi hong hilh thute i zuih zawh nangin hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.